Rèng Bujur Tèmor mangka bân sakitarra. Ka'dinto dâpa'an ka Allah persis sareng mano'. Mano' nèka sè bisa ngabbher, nèka bilâ lèmbângnga sala sèttong ta' potong. Rèng Bujur Tèmor ka'dinto bisa dâpa' ka Allah, ètarèma bân Allah, bilâ andi' duwâ' lèmbâng. Napa lèmbângnga? Al-khauf. Nomor duwâ' lèmbângnga ar-raja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya yang mulia Al-Habib Zain bin Abdullah Ba'abud. Sè insyaallah ampon bâdâ di perjalanan bân bhâdhi morok kaulâ ajunan. Sè abdhina amolja'aghi ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadrat Al-Mukarram Sahib Al-Fadilah Raden Kiai Haji Muhammad Baqir Hasan, ajunan sè molja Hadrat Al-Mukarram Sahib Al-Fadilah, ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadrat Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Mughni Sam'an, ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadrat Al-Mukarram Kiai Haji Fauzi Damanhuri, tor sadhâjâ para kiai sè alèngghi è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bi tuli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi tuan rumah Bapak Slamet, sakaluwarga sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara pangajiân umum sekaligus istighasah è dâlem anyo'onnaghi saporana almarhum al-maghfur lahu insyaallah Hunasan bin Sajjad beserta sadhâjâ almarhumin sè ampon èsebbhut neng awal Fatihah. Samoghâ sadhâjâna èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, èpasalametta dhâri fitnah kobhur, to-potona malar moghâ èpadhâddhiyâ orèng molja. Sè molja Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, Bapak, Ibu, muslimin, muslimat rahimakumullah. Sèttong tojjhuwân bhâdhân kaulâ sareng ajunan alèngghi è tempat ka'dinto anyo'onnaghi saporana almarhum Hunasan. Sè samangkèn ka'dinto para bapa', para èbhu ampon mendahului kita bersama, ampon atinggal omor 1000 arè. Èngghi. 3 taon meninggalkan kita. Sè sampè' samangkèn ka'dinto cè' ngareppa bântona kaulâ ajunan. Sèngghâ kaulâ ajunan mangkèn panèka abhânto kalabân du'a. Sèngghâ kaulâ ajunan arè samangkèn ka'dinto para rabu abhânto kalabân ngompaghi. Sèngghâ kaulâ ajunan arè samangkèn ka'dinto abhânto kalabân mabhunga tuan rumah sakaluwarga. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sabâb èsaporana dhusana almarhum. Terus terang, Pak. Nèka, kennengngan nèka, sarè nèka. Mon ta' èabâs kabbhi, ta' patè sarè. Terus terang, Pak. jhâ' sakènga tadâ' orèng sè odi', sè matè ka'dinto bhâkal ancor. Sè matè ka'dinto bhâkal pala'. "Laulal ahya lahalakatil amwat." Jhâ' sakèng tadâ' orèng-orèng sè ghi' odi', lahalakatil amwat. Ancor, budhu, salbut orèng sè sobung omor. Aponapa para rabu ma' pas sampè' saka'dinto? Karna orèng sè sobung omor ka'dinto bisa salamet sabâb duwâ'. Nèka tegghu'. Sabâb duwâ'. Sèttong, karna sangona dhibi' bânnya'. Duwâ', karna èbhânto bân sè odi'. Ka'dinto, sangona dhibi' bânnya'. Sè nomer duwâ', bâdâ kalompo' ka'dinto para rabu pajhât kèng karna èbhânto bân sè odi'. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè kantos mangkèn ka'dinto long-mapolong sango. Sè sampè' mangkèn ka'dinto ghi' tadâ' kabhâr sangona cokop napa bhunten, nèka para rabu ghi' berharap-harap cemas. Bâ' salametta, bâ' salametta, bâ' salametta. È dhâlem sèttong kaidah, orèng-orèng sè parcajâ ka Allah, rèng Bujur Tèmor panèka bân sakitarra, ka'dinto dâpa'an ka Allah persis sareng mano'. Mano' nèka sè bisa ngabbher, nèka bilâ lèmbângnga sala sèttongnga ta' potong. Rèng Bujur Tèmor ka'dinto bisa dâpa' ka Allah, ètarèma bân Allah, bilâ andi' duwâ' lèmbâng. Napa lèmbângnga? Al-khauf, nomer duwâ' lèmbângnga ar-raja. Al-khauf, kodhu andi' rasa tako'. War-raja, kodhu andi' rasa pangarep. Mon ghun sèttong sè bâdâ, lèmbâng sèttongnga ka'dinto togel tolghâs para rabu, tadâ' bhârâng. Panajih, diberi contoh. Bâdâ orèng Bujur Tèmor ka'dinto khauf bhender. Tadâ' apa-apa. La pas tako' bhender, tako' ta' èsapora. La pas tako' bhender, tako' maso' ka naraka. Adâ' pangarep sama sekali. Nèka dhâbuna ulama bahaya. Anapa? Suudzon ka Allah. Èangghep Allah ta' bisa nyapora dhusa sè èalako. Astagfirullah. Mon cangkal akalan, acara bhâghus orèng. Dhâddhi la tako' bhender, acara bhâghus. Kèng sala dhâbuna ulama. Karna cè' bânnya'an para rabu bânnè ghun sèttong duwâ' orèng sè andi' dhusa rajâ, atobhât ka Allah kalabân taubatan nasuha, ètarèma bân. Bânnè sèttong duwâ', bânnya' carèta. Tapè para rabu, roja malolo, ngarep malolo ka Allah. Nèka ta' kèra dâpa'. Anapa? Ènthèng. Roja rowa senno èsapora. Adhu, rowa orèng matè, orèng ngabi' 80 èsapora. Kan mon nèng hadis kan bâdâ sè sampè' 100 èsapora. Nèka tegghu' bhender. Ta' kèra èsapora, ya. Anapa? Ènthèng ghâllu. Jelas? Dhâddhi, ma' ngoca', "Ah, bâca ghun ko' matè orèng ghi' ta' dâpa' sèttong. Paghi' ta' èsapora." Oh, lano, lano, lano. Bhârâng sè nè'-kènè', bhârâng sè nè'-kènè' bisa dhâddhi majhurpen mata. Mata nèka jhurpen bânnè kèng ollè bâto. Mon bâto èantemaghi bânnè jhurpen, bisa. Sènga' sè madhâddhiyân rut-surut, Pak. Maaf, sè pagghun nompa' sepeda motor, pas dâlâ-dâlâ aèng mata nèka kalowar, kalowar, kalowar. Terros sènga' bânnè kèng ollè kocèng. Ollè règgu. Bhender, ghi? Sè saè dâremma. Yu', abâli ka Allah. Pabâdâ tako'. Ko' tako' ta' èsapora. Kèng yakin Allah nyapora. Bânnè nganteng-nganteng. Dhâddhi kalimat khairul umur awsatuha ka'dinto. Bhâghus-bhâghussa parakara bânnè tengnga. Ini dia. Padâ bân ibadana ghulâ bân sampèyan. Syari'atta ghulâ bân sampèyan. Syari'atta ghulâ bân sampèyan ini mu'tadil. Mu'tadil. Enga' tengnga. Maka dikoca' wasatiyah. "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatha." Nga' tengnga. Dhâddhi, bhâsa mon bâdâ ghelluna ta' lebur, ya diri la. Conto, ya, la ta' molè sakalè ibadah, molè masalah kok sakalè. Ya ta' lebur. Alako molè sampè' ta' ibadah sakalè. Waduh. Kenapa? Bâjâna alako ngèrèng alako. Bâjâna ibadah molè ngèrèng ibadah. Sip. Mu'tadil, wasatiyah. Maaf, ya. Bener ini? Mon ta' bener, berarti kan ta' tao ngajhi. Ya, dalil ini yang ampun lagu dalil. Anapa ma' Nabi Muhammad ma' mu'tadil? Karena bâdâ sè. Bâdâ orèng acabis ka Sayyidatina Aisyah, sahabat acabis. Abdhina ro onènga dâ' ibadana Ghustè Kanjeng Nabi. Èko bâdâ. Nabi nènga nèka, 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 nèka. Adhu, sè sahabat sè ngèrèng kabhâr. Oh, mon sanèka abdhina ta' binè ibadah molaè. Oh, mon sanèka abdhina pasa malolo ta' mabhâtal sakalè. Oh, mon sanèka abdhina ka'dinto ta' tèdung ibadah malolo. Dhâddhi napa? Terro padâ bân Ghustè Kanjeng. Akhèrra Kanjeng Nabi rabu. Napa ma' du-ghâridhu? Ka'dinto jâèpon la ta' abinèya. Ka'dinto jâèpon la ta' ngakan sakalè. Ka'dinto jâèpon la ta' tèdungnga sakalè. Anapa? Polana dhika carèta'aghi ibadana ajunan. Bi' abdhina carèta'aghi, aromasa sakonè' ghâllu ibadah, ghi' bânnya' nèka. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Palèng tako'en ka Allah nèka ghulâ. Ghulâ ghi' abinè. Palèng tako'en ka Allah nèka ghulâ. Ghulâ ghi' tèdung. Palèng tako'en ka Allah ghi' ghulâ, tapè ghulâ ghi' ngakan. Nèka para rabu. Artèna napa? Sampè' bâdâ kalimat nèng hadis-hadis, "Laula an asyukka ala ummati." Laula an asyukka ala ummati. Jhâ' jhâlân. Punya iklan, bener ya? Dhâddhi, ghun kalimat-kalimat, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli sholatin." Kan bener jadi kayak gitu. Jhâ' sakèng ko' ta' maberrâ' ka tang ommat. Jhâ' sakèng. Jhâ' sakèng ko' ta' maberrâ' ka tang ommat. Bi' engko' bârâ' abhâjâng, èwâjibhâghi asiwak. Èwâjibhâghi asiwak. Bi' engko' èparènta. Iyâ, mon èparènta kan kodhu. Èwâjibhâghi bi' engko' asiwak. Iyâ, mon polana, iyâ, karna maberrâ', iyâ, enjâ'. Nah, dhâddhi kan, paham, paham. Dhâddhi, ghun bân sampèyan nèka ongghuna sareng Allah, èpaberrâ' ka bhunten. Èpadâmma. Nah, èko maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lembur pengajian tuh, ya. Jadi, oh, tapi ini dapat ke area. Benda iya, Bang. Ini kata terganggu mau yang pidato ini. Ya, kan, Habib lagi, Rabu, insyaallah. Ona, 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 ona. Yâ, mon bâdâ Rabu. Kacomot ada, ya. Ya, ghulâ soro nanti Habib waktu. Ghulâ nèka pemain cadangan. Ya, pemain utama Habib. Jadi, bila pemain utama Rabu, pemain cadangan begitu orang. Apa kan ini? Mungkin, ya. Wah. Dhâddhi, jhâ' sakèng ghulâ nèka ta' maberrâ' ka ommat ghulâ. Maka bi' ghulâ bhâkal èparènta siwak malolo. Bân bâca, bân bâca, bân bâca. Ya, nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Habis. Bener. Nah, habis, habis, habis. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Mohon izin, Habib, mau dilanjutkan sebentar karena baru mulai. Paham? Sekali toh. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapak, para ibu, pajhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto sengaja memang tidak dipersulit. Tidak dipersulit. Pajhât dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èparèngè sèttong syariat, sè ka'dimma syariat ka'dinto para rabu ngaterraghi kaulâ bân ajunan ka kabhungaan neng è dhunnya bân kabhungaan neng akhèrat. Dan itu tidak sulit. Tarèk, mon kèng panjhennengngan ka'dinto nganggep, kaulâ bân ajunan ka'dinto nganggep bahwa parènta dhâri ajunanèpon Allah sè èghârissaghi lèbât Ghustè Kanjeng Nabi nèka bhender. Napa sè bhender? Salat. Salat panèka sè èsebbhut neng dâlem Al-Qur'an, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Lakabiratun, berat itu bukan berat secara fisik, tapi berat ka'dinto berat perasaan. Bhender, ngghi? Berrâ' sè abhâjâng. Bânnè berrâ' manabi pas ompama bâdâ orèng abhâjâng samaput berrâ' ghâllu. Ten. Èng lapar, ro. Bân bhâjâng nèka sakejjhâ'. Sakejjhâ' kalèbât. Dhâri sakejjhâ'ân para rabu kènèng dhâteng. Bâdâ orèng namoy ka ka'dinto. Napa? Lagi parappa'na solat. Dhâteng sakejjhâ' aghi' marè. Napa polè bhâi kabâlâ jhâ' tamoy nyambi pèssè. Lekkas gitu. Pajhât la tamoy jhâ' lè tè'-dhâtè', ro. Jhâ' tamoy ompama tè'-dhâtè' jhâ' nyambi pèssè. Lekkas gitu. Lekkas, lekkas. Tarawiyan, lekkas, lekkas. Bhender, ghi? Adâ' ta' bhender. Pon bâdâ orèng-orèng Bujur Tèmor nèng abhâjâng padahal sajhâm ompama. Jâgâi, ngèdhâr. Puasa. È kamma puasa ghulâ? Jhâ' sampè' "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah itu berkehendak kepada kalian itu untuk mempermudah, tidak ada mempersulit. Maka Al-Imam An-Nawawi adhâbu, "Ad-din, al-Islamu dinun wasi'un la haraja fih." Agama Islam itu adalah agama yang fleksibel, la haraja fih. Tidak ada kesulitan sedikit pun dalam agama Islam. Mon kaulâ bân sampèyan pas dhâddhi orèng Islam, sokkorè. Agama-agama laèn nèka bhâdhân, sok ta' maso' akal maberrâ'. Bareng mon ta' parcajâ, ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non. Sèttong-sèttongnga orèng matè sè èarghâi nèka Islam. Islam. Èpandi'i, èkafanè, èkafanè bânnè bân-saromban èngghâllaghi, èngghâllaghi bârna sè ghântheng potè, èomro'o. Bhender? Paghi' èsamoè, èsoladhi, paghi' èbhendhem dhâr-bhendher, paghi' èdu'aaghi, pas ghi' tahlilin. Jhâ' rèng bânnè bhâthang pagghun èangghep manos. Coba mon agama laèn, kremasi, èobbhâr, dhas, ancor. Coba. Torè, lawan aja. Agama laèn, pèra' ghulâ panjhennengngan nèka, dhâ' nèka ènyanyiin. Èpamaso' ka dâlem kobhurân kaangghuy pandusa. Coba. Islam. Malah sampè' bânnya' orèng-orèng sè bâru maso' Islam ngoca', "Arapa engko' ma' lebur andi' agama-agama Islam?" Stop. Sesuatu yang terkecil pun itu diatur dalam Islam. Ada tata keramanya. Agama yang lain tidak ada. Jhâ' ngakan bân Islam, yâ, to. Sènga' ngangghuy tangan kanan. Coba, agama lain tadâ'. Ma' dhâddhi ngakan. Apolong tèdung bân binè, jhâ' urusan kènè jârèya bâdâ tata krama. Ayo, nyarè agama laènna. Jhâ' tata krama nga' nèka, ta' nemmo. Apolong tèdung bân binè. Jhâ' ghun urusan jârèya. Urusan smackdown jârèya. Yâ, to. Yâ, tata kramana dâ' iyâ, rè. Yâ, tata kramana dâ' iyâ. Ètoro' iyâ, ta' ètoro' iyâ, jhâ' ta' haram. Arè, paham? Kèng ghun gimana cara? Ya, yang terbaik begitu. Tèdungnga para rabu èbâli tata krama. Sampè' bânnya'-bânnya'na ghenna. Coba. Nèka, nèka Islam. Yang lain enggak. Karena urusan beragama ka'dinto, ngadhep ka Pangèran ka'dinto, bukan hanya halal, haram, wajib, mubah. Bukan hanya itu. Tapi sejauh mana kepantasan kita, tata krama kita ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Sèngghâ bâdâ dhâbu, takwin, bâdâ dhâbu, ponapa? "Sulukul adab khairun wa afdalu min imtithalil amr." Ajâgâ tata krama nèka kadhâng lebbi bhâghus bân lebbi otama katèmbhâng alaksana'aghi parènta. È kamma nèka Muslim bân mangkèn. Ayo, ya. Nabi Muhammad lambâ' pernah makon Sayyidina Abu Bakar. Èpakon ngimami ghântèna Nabi Muhammad bâkto songka. Pahami bahasa ghulâ nèka, mangkèn ngartè, enggak? Èpakon. Berarti mon ngimamin, karena èpakon sareng Nabi Muhammad, berarti alaksana'aghi pakonan. Tegghu' nèka ghi-ghi. Pon. Ngimami ongghu, ma'. È bâkto takbiratul ihram, Allahu Akbar, ternyata Nabi Muhammad kènto èpapa. Ternyata ama'mom ka Sayyidina Abu Bakar. Ro'om nèka tandhes dâri budi. Sampè' dâpa' ka mihrab. Mon ca'na kanto mihrab nèka imamma. Ro'om. Sayyidina Abu Bakar nèka adhâbu lem atèna, "Ghu, ya Nabi Muhammad bâdâ è tang budi ama'mom. Ta' pantes mon ghun Abu Bakar pas ngimamna Nabi Muhammad." Nyorot Sayyidina Abu Bakar, kèng ta' bâbâtal bâjâna. Nyorot. Rasulullah nèka aberri' tandhâ, pakon terrossaghi ngimami, tapè nyorot. Dâri ka'dinto pas bâdâ sèttong kasimpulan. Nyorot nèka tata krama, nerrossaghi ngimami nèka alaksana'aghi parènta. Dhinèng Sayyidina Abu Bakar lebbi mèlè tata krama katèmbhâng nerrossaghi parènta. Paham? Ngartè, ngartè? Mon ghi' ta' ngartè nèka, èberri'na nèka bi' ghulâ. Mon nèka ghi' ta' ngartè, mayu mon. Nah, mon rèpot, ya. Mon rè ghi' ta' ngartè, sara rèpot. Mon ghi' buru kan ghi' osa mèkkèr, ya. Nèka. Kè Mu'min, Kè Bakir, andi' santrè. Bilâ bâdâ Kè Mu'min, bâdâ Kè Bakir, ka'dinto santrè nondhu'. Kè Bakir adhâbu, "Eh, pabiyasa. Engko' manossa biyasa." Dhâddhi mabiyasa ka Ra Bakir, mabiyasa ka Kè Mu'min, alaksana'aghi parènta. Bhender? Kèng santrèna ternyata makè la èpakon ghânèka, sareng lora, sareng kèyaè, èpakon mabiyasa. Pagghun ta' biyasa, pagghun nondhu'. Berarti alaksana'aghi tata krama katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Jhâ' sakènga bâdâ santrè, èolang polè. Jhâ' sakènga bâdâ santrè, pas mator ka Ra Bakir, "Ghâdhuwân roko', Ra?" Mènta, Ra. Nèka mon èpanglo, ta' sala sè mènta roko'. Jhâ' rèng Kè Bakir sè adhâbu, "Engko' sabiyasa, orèng biyasa, la mabiyasa, jhâ' man-man sè ghâllu." Kèng coma, can sè laèn korang ajhâr. Paham? Ta' sala secara hokom, èolangana polè, ta' sala secara hokom, belum tanto nèng bab tata krama ka'dinto saè. Ta' sala secara hokom, kèng belum tanto nèng tata krama saè. Rèng Bujur Tèmor entar ka Jum'atan. Asholat Jum'at kè'-lakè'. Ternyata pèra' ngangghuy bidhâjâ, lebbâr lanjhâng. Kalambhina ta' èangghuy, kaossa ta' èangghuy, songkonna ta' èangghuy. Abhângkang ca' kasar, kèng bujâl tatotop, topot tatotop. Ta' sala secara hokom, karena aurat ampon tertotop. Kèng belum tentu can tata krama saè. Ternyata orèng pas ngoca', "Bâdâ rèng ghilâ anyar." Awas, ana Muhammad. Masa ta' curiga sampèyan nèng dâlem Al-Qur'an, aponapa ma' bi-nabi entar ka masjid sè èpakon, "Khudzu zinatakum," ma' bânnè "Khudzu libasakum." Zina nèka, nèka, abas. Sorban, rasoban nèka. Nèka zina. Iyâ jhâ' ghulâ mon ghun ngangghuy libas, ngangghuy kalambhi, sè pentèng notobhi aurat. Tapè maghânteng nèka cè' ngoca' hiasan. Lah nèka sè madâpa' ka Allah. Nah, saporana bâk dâlem sè ghun mèlè bâk pellengngen, bro. Mèlè ta' ghâjâ' mon ana pangajiân. Thank you, lagi. Ya. Conto polè. Ini conto. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, iklan biyasa iklan. Iyâ, jhâ' orèng makè TV bâdâ iklan. Ngèrèng, ya, orèng. Èjhâ'-jhâlân, tè. Padahal mah sapir wah ta' dâpa'. Sini. Terus, monggo, jhâ' ghi' masa-masa nggak apa-apa. Tetap. Jadi nanya apa? Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon maca sholawat kan, kok jhâ' ngoca' sayyid." Kan bâdâ kelompok sè ta' kasokan sayyid. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mon biyan bân ghulâ kan, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Malah bâdâ kèyaè ka'dinto jhâ' ta' kasokan mènabi marhaba, "Sallallahu ala Muhammad." Ta' kasokan. Tapè, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Ta' kasokan. Kodhu sè bâdâ sayyidina. Karena ghân ngoca' sayyidina jhâ' pon, ampon mengandung barokah. Pertanyaannya, jangan tukul loh, pertinggi. Tukul. Apa tidak lebih baik mengikuti Nabi? Apa tidak lebih baik mengikuti Nabi? Jhâ' adhâbu sayyidina, langsung Muhammad. Karena itulah pakonan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sekali lagi, jawabannya yang tadi, alaksana'aghi tata krama lebih bagus bân lebih utama ketimbang alaksana'aghi parènta. Tapè ghânèka ghâlânon, jhâ' pas angghuy rata. Mon èangghuy rata musibah. Ghulâ bân sampèyan pakon asolat. Èngghi. Bhender. Asolat nèka para rabu mèlè èmot ka Allah. Bhender. Aqimis sholat li dzikri. Betul. Betul. Mengingat Allah. Ampon. Pas bâdâ ngala' tata kramana, kor la enga' ka Allah. Sè palèng sè nèka, dhâddhi kalambhina èpamapan, èpaghânteng, èparaddhin, pas teppa koro, anu sembah. Oh. Ta' bâjâ, iyâ. Tata krama, kè. Nèka nyaman ngomong rata. Jhâ' endi ghâllu, makè tao ka hokom, jhâ' pas terros-terros, jhâ'. Ghun tao ka dalil, pas èpokol rata. Ta' bisa, mon dalil nèka bâdâ kennengnganna dhibi'-dhibi' sè. Jelas, ghi? Padâ bân dâ' iyâ rowa, ghi. Nèka pertentangan Qadariyah bân bâdâ pertentangan Mu'tazilah bân laèn-laèn. Nèka hokom kadhâng ayat ka'dinto èkakan ta' metta ta' ètengngu tafsir. Conto, bâdâ ka'dinto kelompok yang menyatakan bahwa Allah itu tidak berhak mengatur kita, yang menentukan nasib ya kita sendiri. Apa dalil? "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ta' kèra ngobâ nasib sèttong-sèttong kaum sampè' orèng jârèya ngobâ nasib dhibi'. Nèka ayat ini untuk semuanya. Nèka ayat terjadi cerita pada kaum Saba. Nèka kodhu tao ka sababun nuzul hadhil ayat. Kaum Saba nèka lambâ' ahli ibadah. Kaum Saba nèka bertauhid kepada Allah. Abâ, dhi-budhi pas nyebbhâ mata arè. Sè asal kaum Saba nèka baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, gemah ripah loh jinawi, tanana tana subur, mentah-mentah ngasèllaghi, ternyata gara-gara ka'dinto pas nyebbhâ mata arè, sè asal tamenna ka'dinto abuwâ manis, èpapaè' bân Allah. Nèka ayat dâ'. Allah ta' kèra ngobâ nasib sèttong kaom, sampè' kaom ini lomba nasib dhibi'. Jhâ' sakèng pagghunna tauhid ka Allah, maka pagghun barokah bhâkal ètèbâ'aghi. Sanèka. Mon è ma'an loro. Bâdâ Jabariyah. Jabariyah nèko mungkor ghâllu. Nèko apa? Sèttong conto, "Wa ma ramaita id ramaita, walakinnallaha rama." Ayo. "Wa ma ramaita id ramaita, walakinnallaha rama." Bâ'na jârèya ta' kèra ngottep. Bânnè bâ'na sè ngottep, tapè Allah sè ngottep. Pas bingung. Bi, èpaburu ka Allah. Ngèco'. Yang mulai ya dini Allah. Ma' ngèco', bân. Ya, ya Allah sè ngèco'. Apa ma' zina, bân? Iyâ, karena bâjâna Allah. Budhu, rè, budhu, rè. Sènga' sampèyan mon ghun tao ka dalil, jhâ' pas pokol rata. Musibah. Ta' bâjâng sobbhu, panganggul ayat, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Ma' ta' bâjâng sobbhu, bân? "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak akan pernah memberikan beban kepada satu-satu orang kecuali berdasarkan kemampuannya. Kok kèng ta' mampu? Budhu. Ambu apa sè nyangkolan ghâring? Ghâring apa, bân? Prengngennè sakonè'. Bâdâ remma, apa jâ' ayat jelas. "Faman kana minkum maridan aw ala safarin, fa iddatun min ayyamin ukhar." Sapa sè ghâring bân tarjhâlânan, kennèng ghântè'èn è budi arè. Apa? Nèka bânnè pas langsung pokol rata. Nah, mangkana parlo ngajhi, parlo andi' ghuru, malè ta' salbut. "Man lam yakun lahu syaikhun, fa syaikhuhu syaitanun." Sapa orèng sè ta' andi' ghuru, maka ghuruna jârèya sètan. Mangkana sampèyan kodhu andi' sanad kaghuruna, kodhu mondhuk. Mon ghun èlmo mangkèn makè Google bânnya', YouTube bânnya', kèng kodhu andi' ghuru. Anapa? Abhânta malè ta' ros-rodos. "Laulal isnad, laqala man sya'a ma sya'a." Jhâ' sakènga ta' andi' sanad kaghuruna, orèng nè abhânta bân-sarombân ta' adhâsar dalil. La bilâ abhânta nèka bân-sarombân, la ta' adhâsar dalil, abâ'na la ta' loros, jhâu malèncèng dâri panafsiran, jhâu dâri malèncèng ka'dinto dâri wurudul hadis, ka'dinto bisa-bisa kaulâ bân sampèyan dhal mudhil. Salah sesat, paghi' menyesatkan orang lain. Ayo, mator ka Banyuanyar, mator ka Tabata, mator sampèyan, mator ka habaib. Abdhina ta' ngartè, Bib, kanyona. Oh, iyâ, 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 iyâ. Malè ta' polo nyimpullaghi dhibi'. Budhu dhâggi'. Nah, ampon, ghi? Jelas, ghi? Jelas. Mandhâr salamet kabbhi. Amin. Mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Amin. Mandhâr ta' sèdhâ kecuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Amin. Wah, alhamdulillah. Kaulâ bhunga, Ma', sampèyan, Ma'. Orèng pedalaman nèka, orèng dhisa-dhisa, èburu ka pangajiân. Karena mangkèn mondhuk la ta' sempat lagi. Mondhuk ka Karabakir la ta' kèra-kèra mangkèn. Towa ghâllu. Nèka ustadda ghighirè cokol kadâ' kan morè. Andi' roko' bâk mapan, ustadda ta' pamèlo kan morè. Tamanya, roko' entar, roko' entar. Apa dikul? Bingem marè. Jadi panyamana morèd malak ustad jadi nyaman. Èngghi kan? Èngghi. Makè absen salbut, Ma'. Salbut. Alhamdulillah, tamaso', dâmma, anandu. Alhamdulillah, tamaso', dâmma. Ra-kora, omong. Jadi, orèng mator panjhennengngan, bân panjhennengngan ka'dinto bilâ ollè pangajiân nga' nèka, tèngghâl sè paham, tèngghâl sè ngartèna. Mon ta' ngartè, ta' dhugghâ mator. Jhâ' pol-simpullaghi dhibi'. Tako' dhâddhi musibah ka sampèyan. Tako' dhâddhi masalah. Mangkana, mènabi pangajiân secara umum, ka'dinto pajhât osa terrangaghi sè ta' ghellâ', wasatiyah, sedheng-sedheng, sehingga orèng ka'dinto paham, mangkana ta' salah sangka. Saka'dinto, pamator, Habib ampon rabu, dan kaulâ sebagai dari mana pemain tambahan. Semoga Mangkèn sè dârâjâ manfaat. Mon sana saporana, Kèyaè, dâri budhuna Muhammad Musleh ajunan. Mènabi lerres, mènabi dâri Musleh, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.